Brozul Channel. Assalamualaikum dan salam sejahtera untuk waktu ini. Kita kembali dalam program Kita Santai Je musim yang ketiga dan kita bawakan tetamu kita seperti biasa. Tadi anda dah saksikan bagaimana sedutan daripada channel TikTok Brozul, namun beliau lebih fokus kepada apa yang berlaku di YouTube. Kalau musim yang pertama, saya sentiasa bersama-sama dengan YouTubers dari negara jiran kita, negara adik-beradik kita Indonesia. Kita bawakan Fikri, Bang Ray, Cak Lonjong, Elsa, malah ramai lagi Cak Mojib dan ramai Andy Teka dan sebagainya. Namun kali ini kita bawakan YouTubers dalam negara yang bercerita tentang soal yang sama. Saya bawakan Brozul yang akan bercerita tentang Malaysia Indonesia. Sebagai jiran yang terdekat, menjadi lumrah hubungan yang sedia ada bila ada masa-masanya diuji, tak terkecuali dalam konteks hubungan dua negara Malaysia Indonesia. Namun dalam tempoh beberapa tahun kebelakangan ini, situasinya tidak lagi seperti mana pada dekad-dekad lalu. Jadi ini adalah sesuatu yang boleh kita katakan sebagai air dicincang, tidak akan putus. Biasalah kita bergurau adik-beradik. Kita bawakan Brozul di talian. Assalamualaikum Brozul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Baik, Brozul merupakan seorang YouTuber di Malaysia, berpusat di Malaysia, berada di Ceras, yang selalu mengangkat soal konten tentang Indonesia. Kalau tadi bercerita tentang pelabuhan terbesar di ASEAN, juga tentang TNI-nya, Tentera Nasional Indonesia, tentang pemilikan aset-aset ketenteraan, tentang apa yang menarik di Indonesia. Kita berkenalan dulu dengan Brozul. Silakan bro. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua yang menonton di Bernama TV, Bernama YouTube ini. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada kepada Encik Ammar yang sudi untuk menjemput saya untuk live pada petang ini bersama-sama dengan Encik Ammar. Jadi saya sebenarnya nama saya di dalam channel YouTube adalah Brozul lah yang lebih dikenali, dan di TikTok pun Brozul juga. Itulah sedikit tentang saya. Baik, macam Brozul sendiri, pekerjaan sebenar Brozul apa Brozul? Adakah YouTubers content provider sepenuh masa ataupun mungkin ini sekadar part time saja? Okey, untuk kerja saya yang sepenuh masa adalah membuat YouTube dan juga TikTok lah. Tetapi TikTok baru bermula. Tetapi YouTube tu sudah saya 3 tahun lah saya buat YouTube ni, semenjak pada tahun 2019 lagi sehingga sekarang. Dan permulaan saya membuat YouTube tu adalah ketika bermulanya pandemik kan. Kita tak ada apa-apa kerja nak buat. Waktu tu saya pun buat YouTube. Daripada situlah bermulanya. Okey. Baik, macam di YouTube Brozul sendiri dah berapa ramai subscribers Brozul? Untuk di YouTube saya sekarang ni subscriber saya adalah berapa ya? Saya nak tengok dulu. Saya lihat okey, tak apa, saya boleh penuhkan 400,000 lebih. 453,000. Okey, 453,000 subscriber. Satu jumlah yang cukup banyak. Dah boleh monetize dan sebagainya dengan satu konten yang mengharmonikan dua negara adik-beradik. Baik, saya nak baca dulu komen-komen daripada rakan-rakan kita. Kata Biar Jadi Channel waiting. Abdul Rahim kata mantap. Kata Khairul Ongon Vlogs terbaik Brozul. Kata siapa lagi ni? Adifasha Aaron, wah hadir bang Brozul dan admin bernama. Kata Razli Studio, kata hadir. Aksalani Studio terbaik Brozul hadir. Ramai yang sedang menanti Brozul ni. Tapi saya nak tanya jugalah Brozul, adakah kita sudah kekurangan konten dalam negara ataupun Brozul rasa biarkan mereka yang dengan konten dalam negara, saya nak buat konten tentang negara adik-beradik kita Indonesia. Macam mana Brozul? Sebenarnya kalau nak dikatakan di dalam negara kita ni banyak konten sebenarnya, berbagai-bagai konten. Ada konten makanan, konten melancong, ada konten pakaian, ada konten berbagai-bagai auto, kereta dan berbagai-bagai lagi lah sebenarnya. Tetapi saya lebih memilih kepada konten untuk reaction ini kerana kita lihat antara Indonesia dan Malaysia ini sebenarnya sudah seperti saudara. Jadi kalau kita lihat di dalam dunia media sosial ni, kita tahu ya hubungan antara Malaysia dan Indonesia ini tidak berapa baik, bukannya tidak baik sangat, tetapi adalah sedikit-sedikit lah yang membuatnya jadi tidak baik tu. Tetapi bagi kami ini yang konten reaction inilah, seperti kalau di Indonesia tu ada Cak Lonjong, ada Fikri, ada NDTK, ada Elsa dan ada Adam PR, dan kalau di Malaysia ada Khairul Onggon, ada Brozul, ada
Tengku Channel, ada Rusdi Rusli, ada berbagai-bagai lagi lah yang ada di sini seperti Adi Fasha, Aaron, semualah. Jadi kami sebenarnya ini adalah seperti duta kecil yang mahu menyatukan semula hubungan yang keruh itu antara Indonesia dan Malaysia itu supaya sentiasa baik selama-lamanya. Itulah tujuan kami sebenarnya sebagai content reaction di dalam Malaysia dan juga Indonesia itu. Tapi kalau tanyakan kepada saya, Bro Zul, dia hubungan adik-beradik ni biasa. Kita dengan adik-beradik kita pun kadang-kadang ada bercakaran sikit, tapi bercakap pun adik-beradik. Ya. Dia tak pergi mana pun, dia tak pergi jauh pun. Sekejap je. Indonesia jangan orang luar usik, orang Malaysia akan tidak balas. Malaysia juga jangan orang luar usik, Indonesia akan tidak balas. Kita jaga kita lah, senang cerita. Baik, kata Afifi Rahman, kata Jakarta hadir bang Bro Zul. Wah, baik. Macam saya sendiri yang Bro Zul, saya nak cerita sedikitlah sejarah keluarga saya. Almarhum datuk saya, almarhum kakek saya berasal dari Jogja. Jadi alhamdulillah saya juga mempunyai darah Indonesia lah. Jadi apa sekalipun kita berikan yang terbaik untuk ke semua rakan-rakan kita, saudara mara kita di Indonesia, di Malaysia dan sebagainya. Baik, selalunya Bro Zul bereaksi tentang konten yang bagaimana dari Indonesia, Bro Zul? Saya pada permulaannya dulu saya lebih pada konten tentang wisata, tentang kulinernya, atau Indonesia kata kuliner lah, makanannya, tentang budaya, tentang sukunya. Tetapi sekarang ini saya lebih pergi ke militer ataupun kalau kita kata sini ketenteraan lah, ataupun dan juga politiknya jugalah, dan geografinya, begitu yang saya lebih tekankan sekarang. Kerana banyak content reaction di dalam Malaysia ni juga yang ada yang mengambil tentang wisata, makanan, tetapi kami ada bahagian-bahagian kami mungkin dia lebih berat pada bahagian wisata ataupun pelancongan, yang seorang ini akan lebih berat pada kuliner ataupun lawak jenaka yang ada di Malaysia, dan saya lebih memilih kepada politik dan juga militer lah, lebih begitu. Kami ada bukan kata kepakaran masing-masing, tetapi ada genre masing-masing lah, supaya penonton-penonton yang untuk melihat kami, untuk menonton kami, dia akan lebih milih, kalau aku mau melihat yang tentang wisata, tentang pelancongan, aku pergi ke Adi Fasha. Kalau aku mau lihat tentang budaya, aku pergi ke Khairul Onggon. Kalau aku mau melihat tentang militer ataupun tentang politik, aku pergi ke Bro Zul ataupun Tengku Channel. Macam tu. Kami ada genre-genre juga. Tetapi tidak sebenarnya kami fix pada genre kami sendiri. Kadang-kadang tu kami ikut isu semasa juga. Kalau katalah pada musim perlawanan bola sepak, kami semua akan berfokus pada perlawanan bola sepak. Tapi kalau ketika itu ada musim-musim tertentu, macam contohnya HUT RI ke ataupun Hari Kebangsaan untuk Indonesia, kami akan tertumpu ke situ, begitu. Okey, baik. Saya bacakan lagi komen-komen yang lain. Kata Gilang Palembang hadir, nyimak sesaat. Kata Herman Palman, mantap bang Bro Zul. Kata Ria Suwito Surabaya hadir. Wah, ramai peminat ni. Adi Fasha lagi kata terima kasih bang sebut nama saya. Baik, soalan daripada Akil, Bro Zul. Saya rasa soalan yang hampir sama juga saya ingin bertanya kepada Bro Zul. Ini pendapat Bro Zul, channel-channel yang memberikan provokasi antara satu sama lain. Biasa cerita sikit. Waktu saya mengendalikan musim pertama bersama-sama dengan YouTubers dari Indonesia, saya mendapat kecaman yang amat teruk Bro Zul. Apa pandangan Bro Zul? Okey, untuk kecaman di dalam media sosial ni ataupun untuk provokasi itu biasa. Di mana-mana pun, tidak kira kita artis Malaysia ke ataupun influencer ke apa-apa, memang kita akan menerima semua benda tu. Itu biasalah asam garam dalam hidup kita di media sosial ataupun kita ni menjadi tontonan ramai. Pasti ada yang tidak kena dan pasti ada kurang dan ada yang salah di pandangan mata orang. Kerana kita ini tidak akan dipandang orang sentiasa betul. Jadi kalau kita ni bukan Nabi ataupun kita ni bukan malaikat yang sentiasa buat perkara yang betul. Jadi orang yang menegur itu sebenarnya ada juga yang bagus. Kerana kita dapat untuk memperbaiki diri kita sedikit demi sedikit. Apa kekurangan yang ditegur orang itu kepada kita dapat tahu kekurangan kita. Kalau kita diri sendiri kita memang tidak tahu kekurangan kita kalau tidak ditegur oleh orang lain. Dan juga untuk menjawab soalan daripada Akil ataupun Datuk Abdul Rahim tu tadi, Akil Datuk Abdul Rahim ya, apa pendapat Bro Zul channel yang memprovokasikan antara satu sama lain? Sebenarnya tidak ramai sebenarnya yang provok ni, sikit je. Kalau dalam 100 tu mungkin 2 ataupun 3 je. Biasalah kalau pisang standan tu pasti ada busuk 1 ataupun 2. Itu kita anggap buang ke tepi saja. Tidak. Tapi kalau ada dalam 10 orang itu, kalau 8 orang yang
menyokong kita, yang mendukung kita, kenapa kita perlu untuk bersama dengan dua orang yang membenci kita? Haruslah Mhm. kita tuju yang ke-8 orang yang suka dengan kita itu tadi. Okey. Dan yang busuk itu tak menggambarkan keseluruhan masyarakat, dan saya Tidak. pasti yang baik itu lebih ramai, yang positif itu lebih Ya, ramai. Baik, lebih kata ramai The sebenarnya. Pakcik mantap Brozul, Des Marliana kata Brozul terbaik, Herman Palman Indonesia dan Malaysia bersaudara. Ya betul. Ya, betul, Jangan benar. jangan kata hanya soal tentang bloggers, YouTubers, media social player. Kalau kita tengok rancangan-rancangan TV sekalipun, sinetron kita layan. Cerita Malaysia, penyanyi Malaysia juga dilayan, dinikmati di Indonesia. Upin Ipin juga menjadi Ya, buangan di Indonesia dan sebagainya. Okey, betul. baik. Apa pandangan Brozul tentang media? Kalau kita lihat, ada media yang menjadi provokator ataupun yang memprovokasi hubungan. Namun seharusnya kita lihat media memainkan peranan yang lebih penting untuk menjadi pengikat hubungan yang lebih baik. Apa pandangan Brozul? Saya tidak tahu kenapa mereka ada media yang jenis yang jenis provok macam ni. Tetapi bagi saya, apa yang saya buat itu adalah berlandasan dengan yang terbaik adalah untuk menyatukan antara Indonesia dan Malaysia itu. Bagi saya, apa yang dilakukan oleh media itu mungkin itu kerja dia, tak apa. Selagi dia tidak mengancam diri saya dan tidak membahayakan keluarga saya, terpulanglah. Itu mungkin dah kerja dia. Saya tak boleh nak kata bagaimana, tetapi seharusnya apa yang kita lakukan itu, kita harus fikir untuk kita menyatukan antara Indonesia itu adalah lebih penting lagi daripada kita memecah belahkan antara saudara mara kita. Kerana di dalam Islam pun, di dalam mana-mana agama sekalipun tidak mengizinkan kita ataupun mengharamkan kita untuk memecah belahkan antara saudara ataupun adik-beradik kita ataupun orang yang terdekat dengan kita. Kalau kita putus saudara ke dalam Islam, kita tahu bagaimana dosanya. Jadi apa guna kita berbuat begitu? Mungkin dia itu kerja dia, itu terpulang pada dia. Itu je yang saya dapat katakan. Okey, baik. Dan pastinya apa yang kita dapat tahu ataupun apa yang dapat kita simpulkan ialah bagaimana Indonesia dan Malaysia ini adalah sebuah negara yang berkongsi banyak persamaan dari segi dari kulinernya, dari tempat wisatanya, dari bahasanya, dari kaum-kaum yang adanya, dan pastinya kita inginkan ini menjadi satu ikatan yang lebih indah. Macam Brozul sendiri ada tak rakan-rakan ataupun saudara-saudara dari Indonesia jemput Brozul datanglah ke Jakarta, datanglah ke Palembang, datanglah ke Kalimantan dan sebagainya. Ada tak? Oh, memang adalah. Bukan sahaja sebenarnya daripada subscriber saya ataupun daripada kawan-kawan saya, tetapi malahan saya sebenarnya pun asalnya pun kalau dikatakan ayah dan ibu saya memang berasal daripada Kalimantan Barat, daripada Balai Oh, Karangan, okey. Indonesia. Jadi Okey. apabila sebenarnya ayah saya ni, dia dulu datang ke Malaysia ini pada tahun 70-an, sudah lama lah. Waktu itu pun saya pun belum lahir lagi, dan dia telah duduk lama di Malaysia. Jadi dia pun telah diangkat sebagai kira orang panggil apa, kewarganegaraan ataupun menjadi rakyat Malaysia lah, Mastautin kan. Jadi apabila saya dilahirkan di Sarawak di Malaysia, dan saya secara tidak langsungnya terus menjadi warga negara. Tetapi darah daging saya ataupun leluhur saya, keturunan saya, nenek saya, datuk saya, ibu saya, bapa saya adalah memang berasal daripada Indonesia. Betapa indah kan Brozul kan, kalau rakan-rakan kita, saudara-saudara kita di Indonesia dapat mengetahui tentang apa yang berlaku di sini sebenarnya. Leluhur kita ni ramai dari Indonesia. Contoh saya sendiri, almarhum kakek saya itu orang Jogja kan, Wong Jawa gitu. Cuma orang risau pun Jawa kan. Jadi kalau di Malaysia sendiri banyak tempat-tempat kulinernya. Kita ada nasi ambeng dengan dengan kaum-kaum Jawa di Malaysia. Kedai-kedai ayam penyet seperti Wong Solo, Paprik. rumah Paprik bukan. rumah makan Minang di Kampung Baru. Banyak sekali tempat-tempatnya. BDT Channel kata salam Brozul, salam silaturahmi. Kata Ahmad Rahman, Indonesia hadir memberikan dukungan. Terima kasih Ahmad Rahman. Kata siapa ni? Al Kadus, Assalamualaikum Bang Brozul. Jari Amani, hai Jari. Hai. Well done. Kata Herman lagi, serumpun tetap bersatu, betul, setuju. Des Marlena kata Aldo Kos. Saya pun kurang faham. Mungkin ini semua rakan-rakan. Semoga Indonesia dan Malaysia kekal akrab selamanya. Okey. Amin, amin.
Amin, amin, amin. Betul, betul. Okey, mungkin Bro Zul nak cerita sedikitlah tentang kenangan-kenangan yang terbaik yang boleh Bro Zul berikan kepada pendengar dan juga penonton sepanjang Bro Zul mempunyai laman YouTube Bro Zul. Okey, rasanya pengalaman yang manis saya pernah rasakan apabila saya pergi ke Indonesia lah bersama dengan teman-teman YouTube saya yang lain, seperti Tengku Ruk, Askalani, Adi Fasha, lepas tu lagi berapa ya, Yan Koban, Studio, dan kami di sepanjang, kerana kalau tidak ada YouTube Bro Zul channel ini, mungkin orang Indonesia ataupun warga Indonesia tidak mengenali saya. Sebab itu saya kata daripada channel YouTube saya itulah banyak kenangan-kenangan manis yang saya perolehi apabila kami berada di sana. Kami disambut seperti, boleh kita katakan memang betul-betul seperti seorang raja lah. Kami disambut oleh orang Indonesia. Kami daripada, bukan saya nak kata orang kata kalau orang Malaysia kata membodek, bukan, tetapi ini adalah pengalaman saya sendiri dan kawan-kawan kami sendiri apabila kami pergi ke Jakarta pada HUT ataupun Hari Kebangsaan ataupun Hari Merdeka Indonesia pada 77 yang baru ini, yang tahun lepas ya. Kami disambut seperti raja dengan tempat makan kami yang diberi daripada pagi sampai tengah hari sampai ke malam. Tidak perlu kami mengeluarkan duit 1 sen pun. Dan lepas itu kami dilayan dengan sangat baik, dibawa ke sana ke sini, dengan perbelanjaannya semua ditanggung ataupun dibiayai oleh subscriber kami yang mereka benar-benar, orang kata, itulah seperti yang kita selalu dengar, orang Indonesia ni memang sangat mesra dengan tetamu. Mereka akan melayan kita dengan sangat baik. Dari segi makan, tempat tinggal dan segi tempat kita berjalan apa semua mereka tanggung. Itulah saya Semua rasa gratis, semua gratis. Jadi apabila kami balik di Malaysia ni, kenangan itulah yang kami tidak dapat lupa. Bukan itu saja, dengan sawirnya, kalau orang Indonesia kata sawir tu kalau kita Indonesia kata apa ya, duit apa yang orang bagi tu kalau ketika kita buat live, macam mana? Tip macam tu lah lebih kurang. Memang semua kawan-kawan saya semua merasai semua benda tu. Apa yang saya rasa tu, itulah kami rasa di sana. Itulah kenangan manis semenjak saya ada YouTube Bro Zul ini. Seperti kami ini, di mata mereka seperti kami ini memang benar-benar seperti saudara ataupun adik-beradik mereka. Itu tanggapan mereka kepada kami. Baik, dan pastinya perkara yang sama juga kita lakukan kepada Cak Lonjong, Fikri, Pengrit, datang ke Malaysia. Kami layan seperti adik-beradik sendiri, tak ada beza, tak ada kurang. Ya, betapa indahnya persahabatan. Seperti kata Adi Fasha, indahnya bersaudara kekal bersahabat sampai bila-bila. Malaysia Indonesia, Des Maliana memberikan senyuman. Kata Adlan Mustafa, terbaik Bro Zul, semoga terus sukses. BDP channel, semoga Indonesia dan Malaysia selalu bersilaturahmi. InsyaAllah kita sebarkan kebaikan bersama, betul. Tengku Ruk channel, pengalaman kami datang ke Indonesia tidak dapat dilupakan. Ini teman saya lah yang sama pergi ke Indonesia tu, dan juga Adi Fasha. Dan juga tidak lupa kepada yang Kak Des Maliana tu itu memang orangnya yang betul-betul melayan kami di Indonesia itu memang sangat betul-betul saya tak tahu nak cakap macam mana nak balas budi baik yang Des Maliana itu. Dia beri kami dia punya berkotak-kotak, tak tahu apa benda sampai berpuluh kotak, sampai kami tak tahu nak bawa macam mana, nak bawa balik barang-barang yang mereka hadiahkan kepada kami itu. Itu apa tu, kado-kado ataupun jajan lah kan? Jajan-jajan, tapi berpuluh kotak. Bukannya satu kotak, dua kotak, berpuluh kotak. Bro Zul, hampir 20 lebih orang YouTubers Indonesia yang saya temu ramah dalam program Kita Santai Je. Seorang yang saya masih kempunan sampai sekarang iaitu Hobi Makan. Dari Kalimantan, dekat saja dengan kita. Sampai sekarang tak dapat respon daripada dia untuk interview dia lah. Okey, tapi sekalipun banyak juga komen daripada rakan-rakan kita Aksalani Studio. Persaudaraan Malaysia Indonesia tak dapat dipisahkan, cubit per kiri per kanan juga terasa sakit. Begitulah Malaysia Indonesia. Okey, baik, tempat wisata mana di Indonesia yang paling memberikan satu impact kepada Bro Zul sendiri? Okey, kalau kita nak katakan wisata tempat yang menarik di Indonesia tu, kita tahu Indonesia tu kan tempat wisatanya semula jadi bukan yang dibuat ataupun direka tempatnya. Banyaknya semula jadi daripada alam dan bumi ni lah. Tapi kalau nak katakan sebenarnya boleh kita katakan semua, tetapi sebab Cik Amar untuk memilih saya, salah satunya bagi saya
paling yang best sekali bagi saya pernah pergi adalah di Gunung Bromo lah. Itulah salah satu tempat bagi saya betul-betul meninggalkan kesan bagi saya di situ. Walaupun perjalanannya ke situ memang agak ekstrim, kita kena bergerak daripada hotel jam 2 pagi dan sampai di sana kira jam 5. Lepas tu kita akan melihat matahari terbit dan lepas tu kita akan melihat betul-betul kita berdiri di bibir letusan gunung berapi tu. Gunung berapi tu yang masih mendidih-didih lagi tu, kita boleh dengar bunyi dia mengelegak tu. Jadi di situlah kita rasa betapa kecilnya diri kita ini sebagai hamba Allah tadi, dan kita lihat betapa besarnya kuasa Allah itu tadi, yang gunung berapi yang kita lihat yang betul-betul dahsyat kalau dia meletup tu. Tapi saya merasa sendiri melihat di dalam lubang gunung berapi itu yang airnya masih mendidih, dan kita dengar sendiri legakan air yang mendidih itu. Kalau itu baru di dunia Encik Amar, kalau di neraka kita tak tahu macam mana bunyi air yang panas mendidih. Itulah yang memberi kesan betul-betul, dan saya rasa itulah pengalaman saya rasa tempat wisata yang harus dikunjungi kalau orang Malaysia pergi ke Indonesia. Okey, baik Bro Zul, saya rasa dalam komen-komen yang kita dapat ni pun ada jugalah yang memberikan provokasi. Tapi ini satu daripada Anthony Channel yang dialami oleh Ben Raja. Bagaimana ini yang berlaku di Johor baru-baru ini. Apa yang berlaku, dua orang itu, ini dari sudut pemberitaan ya guys. Apa yang berlaku di Johor itu, apa yang berlaku ialah dua orang organizer tidak berpuas hati dengan salah faham yang berlaku. Dua orang ini tidak mewakili kami secara keseluruhan orang Malaysia. Harap maklum perkara itu. Okey. Ya, baik, kata yang lain, okey. Khairul Channel, terbaik Bro Zul. Kata yang lain lagi, siapa ini? Desmalena, Abang Tengkorok, terima kasih. Dadi Wijaya, hello semua, apa khabar teman-teman Malaysia? Baik, Alhamdulillah. Khairul kata Alhamdulillah semua berkampung tengok live hari ini, terbaik. Okay. Terima kasih. Kalaulah ada kelapangan untuk rakan-rakan kita nak pergi ke Indonesia berwisata, apa cadangan yang terbaik? Di mana tempat yang makan terbaik, di tempat penginapan yang terbaik, ataupun apa yang perlu mereka pergi? Contoh di Jakarta, saya tahu ada metro subway yang sangat bagus di metropolitan Jakarta itu sendiri. Mungkin ada tips sedikit lah. Okey, untuk tip kalau kita pergi ke Indonesia itu, untuk bagi saya, kalau saya pun 2-3 kali juga pergi ke Indonesia, tetapi kalau Kalimantan tu jangan tanyalah, sebab saya memang selalu juga pulang ke kampung bertemu dengan ibu saya. Tapi kalau tipnya untuk kita pergi ke Indonesia ke mana-mana sajalah sebenarnya, pertama sekali kita tukar dulu wang, dan kedua kalau boleh aktifkan kad kita, yang di sini CIMB Bank ke Maybank ataupun kad apa, aktifkan saja. Kalau tidak gunakan pun tak apa, tapi aktifkan, kerana kita tidak tahu nanti di luar negara kalau kita kehilangan wang ataupun apa, jadi di situ kita dapat untuk kita mengeluarkan duit kita. Itu tip yang pertama lah. Dan jadi tempat yang untuk wisatanya, yang tempat menarik bagi saya adalah di Jakarta, yang terbaik juga bagi saya, kerana di situ memang berbagai-bagai kita boleh jumpa dengan makanannya, lepas tu dengan budaya, lepas tu kita dapat tengok apa yang orang kata yang tempat macet, kita boleh rasa sendirilah macam mana di Jakarta tu, kita tahu macam mana macet dia, tapi di sana banyak transportnya, MRT ada, bas ada, lepas tu dengan apa lagi satu saya lupa lah nama tu yang kami pernah naik tu, yang 3 roda tu apa nama dia? Juga ya? Gojek, bukan Gojek, ada satu lagi yang 3 roda macam Thailand tu. Oh, macam tuk-tuk gitulah kan? Ya, yang tu pun boleh naik. Best lah yang naik tu. Lepas tu kalau rasanya kalau pergi ke Bandung pun best. Saya rasa Bandung memang adalah antara tempat yang saya rasa the best lah, Bandung, sebab cuacanya yang sejuk, tidak panas. Lepas tu ada Kawah Putih, lepas tu ada berbagai-bagai tempat lah wisata yang ada, ataupun tempat yang kita boleh kunjungi di Bandung. Lepas tu bagi saya lagi satu, pergi ke Gunung Bromo lah. Kalau Gunung Bromo tu seharusnya perlukan masa yang banyak sedikit lah, sekurang-kurangnya kalau nak pergi sana kurang 3 hari, sebab pergi ke Bromo tu sangat jauh. Seorang rakan saya yang pernah sampai ke Lombok, bercerita tentang keindahan Lombok. Adakah Bro Zul pernah sampai ke Lombok? Oh, tak pernah lagi, tapi teringin saya nak pergi ke Sekat Mandalika tu.
Okey. Baik, ini kata Khairul Ongan kata Bajaj yang 3 roda tu Bajaj. Ya, Okey. ya, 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 ya. Bajai, bajai. Bajai. Tempat Ya, lain. Bajaj, bajai. Bajaj, Bajaj. Okey, Bajaj. Okey. Hmm. Dan apa sekalipun ini adalah satu keseronokan. Tengok macam mana positif yang lain. Kalau anda masih lagi ingin memprovokasi tentang satu perkara yang anda sendiri tak pasti, saya rasa cubalah kita ni bersangka baik dengan banyak perkara. Salah lagi leluhur-leluhur itu datang dari sana dan sini. Tidak ada apa yang perlu diklaimkan dan sebagainya. Brozil, YouTubers yang neutral, kata Rinaldi, kata Herman lagi, bentar di Sulawesi dan Medan. Tapi kalau kata cerita tentang Bandung itu saya rasa saya suka ingin menambah Bandung kalau musicalnya cukup bagus, scene musiknya, scene budayanya cukup bagus, menarik sekali apa yang berlaku di sana. Terbaik. Okey, mungkin kata nasihat Bro Zul lah kepada mereka yang ingin menjadi YouTubers, Bro Zul. Okey. Untuk saya sebenarnya pun tak tahu ataupun tidaklah berapa pandai untuk beri nasihat kepada orang untuk menjadi YouTuber. Tapi untuk menjadi seorang YouTuber ni kalau dipandang daripada mata kasarnya memang sangat best, sangat seronok, sangat kita rasa dikenali ramai orang. Tetapi sebenarnya di belakang tabirnya tu memang sangat mental kena kuat, fizikal kena kuat. Kenapa saya kata begitu? Pertamanya fizikal tu kita kena hari-hari akan mengeluarkan video untuk ditonton oleh ramai orang. Jadi apatah lagi kalau kita sudah dikenali, kita harus mengeluarkan sekurang-kurangnya satu hari satu video. Itu paling kurang. Jadi untuk membuat satu video itu bukannya sangat mudah ya, dengan rekodnya, lepas tu kita nak editnya lagi dengan berbagai lagi lah dengan masalah-masalah yang ada. Tetapi untuk menjadi seorang YouTuber itu kena kuat mental juga, kerana kita akan, apabila kita semakin ramai yang mengenali kita, akan ramai yang suka dengan kita dan ramai juga yang tidak suka dengan kita. Di situlah mental kita kena kuat untuk menghadapi semua itu. Kalau tidak kuat, orang kata koyak juga. Orang kata koyak jugalah. Saya pun koyak juga 2-3 kali, tetapi saya selalu abaikanlah. Tetapi yang pertama sekali untuk menjadi seorang YouTuber tu, sentiasa rajin upload video. Dia tidak ada apa-apa tip pun. Tidak ada apa-apa tip. Rajin upload video, itu saja kuncinya untuk menjadi seorang YouTuber. Tidak kiralah kamu konten masak ke, konten melancong ke, konten makan ke, konten tentang reaction ke, konsep dia sama saja. Rajin upload video, itu saja. Okey. Dan jujur dalam kita memberikan apa jua informasi tentang negara jiran kita dan sebagainya. Saya memetik Bro Zul, apa yang disebut oleh Pak Jokowi sebelum ini, ramai dalam kalangan rakyat kedua-dua negara serumpun mengambil pendekatan berlapang dada dan berfikiran terbuka. Tulis Pak Jokowi berkata, kita semua saudara, seindah persahabatan dan persaudaraan, jangan ada dusta, jangan ada musuh. Kita semua saudara, salam sejahtera, kita damai, Indonesia, Malaysia. Itu pernah disebut oleh Pak Jokowi sebelum ini. Okey. Baik, apa sekalipun terima kasih untuk anda yang telah sudi bersama dengan kami berdua. Bro Zul, terima kasih di atas lapangan masa. Terima kasih kepada semua. Monggo ya. Terima kasih. Terima kasih juga kepada Encik Amar dan juga Bernama TV sudi menjemput saya. Baik, itu saja waktu yang kita ada untuk waktu ini. Teruskan bersama dengan kami di Bernama TV. Terus support saya, terus support Bro Zul. Ini bukan untuk YouTube saya, bukan. Ini adalah untuk YouTube sebuah stesen televisyen di Malaysia, iaitu Bernama. Itu saja waktu kita ada. Assalamualaikum. Bye-bye.